Ua no mas kom pom kuv zog thiab mas tsis pom kuv li. Es kuv puas pom koj mas. Hnub no tuaj yuav tub zeb tiav nees na, ces tuaj noj cov no txiv tub zeb tsev os. Cov no yog cov txiv lwm tsib nyob pem hav zoov xwb na. Kuv yuav, kuv ntes koj no, koj tuav kuv xov tooj kuv ntes koj no. Yog cov no yig. Cov uas lawv noj es lawv yuav tim tab laj mas khoom Thaib ntawd mas kab kab ziab. Ua, kuv niam cev rau koj noj li cas. Kuv tso nej no kom lawv saib. Muaj a. Lub ko muaj a thiab. Tsis muaj, lub no tsis muaj a. Ua siab tuav kom txog 5 nas this ces. Muaj kav me. Kuv los zaum ntawd no kuv noj vim ob. Tsam tso tsis tawm nyuab. Tshuav ob peb ce tiag na. Nrog peb noj twb nyob ze. Ib no khi xwb. Koj noj tag cov no ces qhov tau 5 nas this. Noj kaub nkawd. Peb sawv daws mus tag nrho tsis mas. Muab maiv los soj. Tsuag tsuag. Ua kom ncaj zoo mas. Cas koj tsis tso koob las kuv tuav koj kiag xwb. Koj yuav tus nyuam aub los qhov twg los? Nyuam aub. Nqa tom tus dab laug tus aib tom los xwb. Kuv tas leb zog. Zoo nkauj tiag yom. Tus muaj aub ces tus puas loj? Tsis loj li, tuag tag. Mas tus nyuam ab dais rau nws. Es tab sis ne koj hloov npe mas, koj muaj ib npe zog seb. Hloov tas. Ib tug los muaj me npe twb tuag, ib tug los muaj ib npe twb tuag. Yog ua kuv npe tseem tseem no xwb tsis tuag thiab os. Ib nim no, qab qab. Lawv, tsis qab, tsis qab tiag tiag. Tsis teeb noj qab na. Ces kuv tsis tshua ntseeg cov no, xua no yuav muab noj kom tas. Koj yuav qhov koj tus me ntxim zeb os. Kuv noj tau plaub lub na, kuv zaum thaij nees noj tau plaub lub. Noj teev ib mas. Noj kis kaug du lug. Txiv ntxawm, los noj txiv koj tsis los peb ua cov txiv no. Cov no tsis peb nyiag noj xwb thiab na, qhia nej paub li.